Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu ya keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq biflaf-euq baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yawdaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Sanqpaq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq yawnymr nymr laer zmq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-euq sarkir kamq dawq laer mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer ghae sarkir kamq mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer sarkir kamq-eu-aq yawtsaq-eu dawr mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq sarkir kamq-eu, yawqha-anr aqcawq bi ciqhuiq mawf-eu, yawqha-anr aqcawq bi ciqgor mawf-eu, yawqha-anr aqcawq bi jaceuq mawf-eu sarkir kamq ghawqmya jawr mae arlawq. Maqtsaq maqdawr gar sarkir kamq ghawqmya jawr mae tsawrhaqzaq deuq-aq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar zanrdawq khofdawq lafkhoer maqtsaq maqdawr gar sarkir taqkamq laer aertaq-euq mae arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqtsaq maqdawr gar sarkir kamq kamq-aer dzaq-eu ghawqmyani jawr mae arlawq. Yawguv lar paq-aer ghae-a arlawq. Aerkhawf iqnan garkawv heu taq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq sarkir kamq dawq-anr aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Jaceuq sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 7-anr aqduimaf hawma arlawq. Aerkhawf heugar Aqkaq Jarlif-ir khawf ngar gui-awr nae, Manr Jarlif-ir khawf ngar gui-euq arlawq. Aqduimaf Aqkaq Jarlif-anr lawnmr-aq, Miqyaer-euq sarkir kamq dawq laer maqanr nga arlawq. Aerkhawf ni khoergawr tafler-eu dawq anr nga laer mawrlar nya arlawq. Tiq ghaq lof gui naeq nar haw kar-euq irnov Manr-euq gar par gui taef aqduimaf arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-aq byan duidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bi anr lar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer bif-eu dawq-aq, jancoer duidui-eu dawq pyeuf-awr, maqsiq maqnya-eu tsawrhaq-anr zaqsiq tsawrganr bi anr lar-eu mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf Manr Jarlif bae par haw kar-euq jawr boftaq nga laer ngeur nar, ထာဝရဘုရား၏ တရားတော်သည် စုံလင်သည်ဖြစ်၍ စိတ်ဝိညာဉ်ကို ပြုပြင်တတ်၏။ ထာဝရဘုရား၏ သက်သေခံတော်မူချက်သည် ဟုတ်မှန်သည်ဖြစ်၍ မလိမ္မာသောသူတို့ကို လိမ္မာစေတတ်၏။ Aqkaq dawq nae ya aernar, aqjox aerpaq nga laer ngeur nar, laftav kavjir nar tsaq nga arlawq. Aqkaq hawr Manr-euq, Manr-euq gar nar-aq, ထာဝရဘုရား၏ တရားတော်သည် စုံလင်သည်ဖြစ်၍ စိတ်ဝိညာဉ်ကို ပြုပြင်တတ်၏laer taq nga arlawq. Yawbae dawq, Aqkaq gar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-aq byan duidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae laer boftaq nga. Tsaq duidui nya arlawq gar-eu canr. Aerkhawf ni, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae laer aer nya Aqkaq gar. Miqyaer-euq zanrdawq-aq byan duidui-eu uqtaf, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae laer. Aqkaq gar heulof aertaq nya lawr. Manr-euq gar nar Miqyaer-euq zanrdawq-aq byan dui kuf duidui-eu mirnae, nuima saflar-anr lavsav naeq nya-eu mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Beugar mae arlawq. Aqcawq Jarlif hawr aqduimaf Aqkaq beugar mae. Aerkhawf ni aqduimaf jir, Manr nya deuq-aq Manr gui, Taiq nya deuq-aq Taiq gui, Gaqlaq nya deuq-aq Gaqlaq gui, arlawq, Larhuq nya deuq-aq Larhuq gui gui-aer ya dzawgeuf nga arlawq. Yawqha Aqkaq-euq gar taef-aer maqgui ni arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar aqduimaf Aqkaq yaq nar tsawrjeuq-awq yawtsuif baqdanae, Jarlif khawf aqcawq lof-aer ghawqmya dawq maqjav baqdanae, heulof-aer ghaq baq jeq pyeuf mae arlawq. Kae lafov dawq nar Manr dawq-anr jov-aer taq nga ngeur nar, ထာဝရဘုရား၏ သက်သေခံတော်မူချက်သည် ဟုတ်မှန်သည်ဖြစ်၍ မလိမ္မာသောသူတို့ကို လိမ္မာစေတတ်၏laer aertaq mae arlawq. Aqkaq dawq nae ya aernar, maqbyav ir daef-eu Miqyaer-euq sarkir kamq dawq-aq, tsaq duidui-eu mirnae, maqnya-eu tsawrhaq deuq-anr binya lar-eu mae laer aertaq mae. Aqmeq. Uqshoe Aqkaq-euq Jarlif-anr jir dawq heu dawq nawr anr nga. Zaqsiq tsawrganr, maqsiq maqnya-eu tsawrhaq-anr zaqsiq tsawrganr bi anr lar-eu mae laer aertaq nga arlawq. Aqkaq gar arlawq. Maqnya-eu tsawrhaq-anr binya lar-eu, မလိမ္မာသောသူကို လိမ္မာစေတယ်။ Arnya maqnya-eu deuq-anr binya lar nya-eu mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Kae tov mar-aer aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Uqshoe aer ghae lof-aer, Taiq sanqbof nya daq Taiq Jarlif-anr gui, ngar jir ircuf nav gui nya ma. Taiq sanqbof teumirnae, Taiq sanqbof jir ircuf nav gui ma arlawq. Dawqtawvluf laer ngar maqnya khawf lawr. Khoernar, Larhuq gar khawf ngar jir dawqtawv maqnya khawf ircuf nya mirnae gui ma arlawq. Nar aqma-eu sanqbof ghawr ngar gui ma. Khoerlof guigui-aer Jarlif-anr dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf-euq daefzir-anr Jarlif-anr khoerlof guigui dzawgeuf ngaejawr-aq, pyurshuir yalar lof-aer nar-iq pyurshuir yalar dmr maqngeur-a. Aerkhawf aqdui-euq daefzir-anr bae guiqlanq baw-a. Aqdui-euq daefzir-anr bae ghaq bi anrlar. Aqjeq mirnae ngar-eu sher-aer lof-aer, mqmaq byav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-aq, byanduidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqkaq Jarlif-anr arlawq, maqanr Jarlif-anr jir jov par aertaq nga ngeur nar, nuima saflar-anr bae lavsav nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf Jarlif heulof-aer guigui-aer povtser povtser-aer guigui-aer dzawgeuf ngaejawr-aq, aqdui-euq nuima saflar-anr bae Miqyaer-euq dawqkawq teu nae aqdui-anr lavsav naeqlaf-euq mae arlawq. Aqmeq. Toma-iq aqduimaf Miqyaer-euq sarkir kaqdawq laer aer-eu gar le-anr nae tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 11-anr haw kar-euq. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 11-anr jawr boftaq nga ngeur nar, Miqyaer sarkir kaq-eu khoer-aq, aqdui-anr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Mqmaq byav zarzir daef-eu khoer, aqyawf-euq Zaqmar lafkhoer anr mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-aq, aqdui-anr bae Miqyaer sarkir kaq naeqlaf-eu ghawqmyani anr-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr mqmaq byav-ir daef ma, aqdui-anr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif ma laer sarkir kaq nga arlawq. Ngar nawmaf-anr mqmaq byav-ir daef-eu jeq bif ma, ngar nawmaf-anr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif ma laer sarkir kaq luf nga Miqyaer arlawq. Toma-iq mqmaq byav zarzir daef-eu khoer aqgeu gar anr la? Aqsurghaq lafkhoer anr la? Lafov paw jawr boftaq nga. Mqmaq byav zarzir daef-eu khoer aqyawf-euq Zaqmar lafkhoer anr mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Toma-iq aqduimaf mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za mawf nar, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq anrluf-eu Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan nae ya hageuf mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr za-euq deuq-aq, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr za mae laer heugar yawzaq 12-anr par boftaq-euq mae. Zaqmar-anr hageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq maqza laer aertaq-a. Maqanr Jarlif-anr nar, သားတော်ကို ရသောသူသည် ထာဝရအသက်ကို ရ၏ laer aer-a. သားတော်ကို မရသောသူမူကား ထာဝရအသက်ကို မရ laer. Zaqmar-anr za-euq hawr-eu Zaqmar-anr maqza-euq teu aer nga arlawq. Maqanr Jarlif-anr nar, Aqkaq Jarlif-anr nar, Zaqmar-anr hageuf-euq tsawrhaq, hageuf-eu laer mr nga, hageuf-euq tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar-anr hageuf ghaq-euq deuq-aq, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za ghaq-euq mae laer aer-eu mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr maqza laer aer-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawshar noeq paf-eu-aq, heu Miqyaer sarkir kaqluf ghae la heu. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq maeqshi sarkir kaqluf ghae la heu. Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae arlawq. Tov-aer aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Miqyaer-euq sarkir kaq-eu jeq-aq, aqdui-anr maqnya-eu jeq binya lar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq sarkir kaq-eu jeq-aq, arnya maqnya-eu tsawrhaq-anr deuq-anr khawf arnya nya lar-euq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq sarkir kaq dawq heu, aqdui-euq zaq-anr maqaer, aqdui aqyuif nyir deuq-anr maqaer, yawqha-euq tsawrjeuq-anr maqaer, yapanr maeqnaeq-eu mae. Miqyaer sarkir heulof-aer kaqtaq de, Miqyaer heulof-aer sarkir kaqtaq de, Miqyaer-euq sarkir-anr jan-awr nae Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan hageuf nar, maqnya-eu deuq-anr binya lar, arnya maqnya-eu deuq-anr binya lar-eu mae laer, aqduimaf sarkir yakaq-euq mae. Zaqmar-anr jan-awr hageuf nar, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za-eu mae laer, Zaqmar-anr maqhageuf-eu deuq-aq, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr maqza laer, heu tiqtiv aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-anr maqaer, yawqha aqyuif nyir-anr maqaer, yawqha-euq zaqdeuq-anr maqaer, yawqha naeq-aer taf-eu mawqcawq bawgawq deuq-anr maqaer, yapanr maeqnaeq-eu mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq panmaeq-eu jeq-aq, maqnya-eu tsawrhaq-anr binya lar-euq mae. Aqduimaf hawkar-eu သက်သေခံတော်မူချက်, ထာဝရဘုရား၏ သက်သေခံတော်မူချက်သည် ဟုတ်မှန်သည်ဖြစ်၍ မလိမ္မာသောသူကို လိမ္မာစေတတ်၏။ Zaq heughaq tiqpawf arnya maqnya le laer, aqdui-euq ghaq nae, aqdui-euq nuinoeq nae, aqdui-euq irnmq nae, zaq-anr bae darkawq yur yur-aer daeq-eu jeq, har yaqlar-eu jeq yur yur-aer daeq navmaqtser, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae maeqnaeq ngaejawr-aq, arnyaf janrnya-eu maqngeur, janrnya-eu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq mae arlawq. Aqmeq. Arnyaf-euq zaq-anr arnya binya lar-eu gharduq, arnyaf-euq aqyuif nyir-anr arnya binya lar-eu gharduq, arnyaf-euq tsawrjeuq arnya binya lar-eu gharduq, maqsiq maqnya-eu jeq binya lar-eu gharduq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq aqyawf gar mr-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq dawqkawq-aq daefluf-eu mae. Aqmeq. Arhuba Mawr mirkhanq lafkhoer aqkar dawq nae tiqpov daef tsawrmyanr tawv pyaf ghae ma de. Arhu ba arlawq. Gaqnyiq tsawrjeuq urtaf pyuq laer kur-eu arlawq, aqkar dawq ir tsawrmyanr jov kur nar aqkar dawq tov-a kur nga arlawq. Urtaf pyuq laer kur-eu tiq ghaq, or, cuiv taef-aer ghae mq nga jeq arlawq. Tsawrjaeq cuiv taef-aer dzaeq mq nga jeq arlawq. Ghae-awq ghae duidui, tsawrjaeq-awq jaeq duidui, haiq-awq haiq duidui arlawq. Aqyawf arjaev-aer haiq-eu baqdanae aqcawq nae nyaef-awr nae tawq-anr dawv-euq khawf, tawq lafkhoer jir tiq ghaq maqhaw pir nya jeq yawghae mirnae lawr. Aqyawf har lavciv lar deuq-anr ter, aqyawf har lavciv lar deuq-anr bae arlawq. Yawghae baqdanae tiq ghaq maqghaqler-a jeq yawf arjaev-aer nuima ghawqhaq laer urtaf pyuq laer kur-eu heu-aq, arnan aryamq tsaqlar-awr nae aqyawf ngaq tser byanlar ngae, saqlaq lor Yurdav taf naeq-aer tanqpuq-awr nae, saqlaq lor Yurdav taf nae Miqyaer-euq sarkir kaqdawq heu jamaeq nya laer-aq, panmaeq naeq nya laer-aq, aqyawf daefzir parlar-euq mae jeq. Aqmeq. Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf-awr nae aqyawf daefzir parlar-euq mae jeq arlawq. Saqlaq lor Yurdav taf naeq-aer tanqpuq nae arlawq, urtaf pyuq laer kur-eu heu-aq arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer bi parlar nya-eu mae. Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, aqdui-euq daefzir-anr maqbyav-ir daef jeq bifnya-eu mae. Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, aqdui-anr arnya binya lar nya-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Sharnoeq-eu sher nyir deuq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqhaw pir nya-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqghaqler-eu, teunav nav-aer ghae-eu tsawrjeuq narjaeq tsawrhaq-anr saqlaq lor Yurdav taf nae Miqyaer-euq sarkir kaqdawq yawf-anr mae panmaeq naeq nya-a. Yeqsur Kali janlar-awr nae aqyawf daefzir parlar-euq mae laer yagaq mae arlawq. Ngar nmr mawr haw-aq, arhu ba aqduimaf maqdaef le minav-aer-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae arlawq. Aerkhawf sarkir heulof jav yaf-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, aqdui-euq daefzir-anr guiqlanq bipyeuf-eu mae. Aqdui-euq daefzir-anr bi parlar nya-eu mae. Aqdui-euq daefzir-anr bae binya lar nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawrnav guiqguiq-aer dzawgeuf kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe kar-eu, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, Baoq anr-eu mae. Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, aqdir aqmar mae. Arlawq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq sarkir kaqdawq-aq, aqdir aqmar yawcuiv-a arlawq. Yawqha nuinoeq yawqha-euq khanqsaer ja ja can yawmyaq arlawq. Teumirnae aqcawq mirkhanq maqaer keuv, aqduimaf haeq gar ma-anr mirkhanq lafkhoer khawfni, or haeq, nawr-aq pawlawr pae jer, ngar-aq pawlawr pae jer, nawr-aq ngaq-anr Miqyaer khoerlof-aer aer le-aq, ngaq-anr Yawsanr Miqyaer khoer aer le-aq, ngaq-anr mqtav khaer khoer aer le-aq laer aer ja myawmyawr myawmyawr-aer sarkir kaq-awq myav jawrlar taq-euq mae. Arlawq, Yawsanr Miqyaer maqpae maeq le-a laer ngar maeq-aer, mqtav khaer maqaer le-a laer ngar maeq-aer, arlawq, aer le khawf jawr taef-a. Aerkhawf, jaqmyawf myawf dzaq-eu tsawrhaq myaq dzaeq-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer-aq teumirnae maqtsaq maqdawr gar sarkir kaq-eu tsawrhaq-anr tiqpawf-iq maqgeuf mawf-a. Arlawq, aqyawf tiqpawf-iq nuikhanr maqshir-a. Arlawq, gaq-eu nyir deuq-awr haeq gar aqduimaf Jarlif yawoer bae sanqpaq tiq ghaq-euq garkawv-anr dzawgeuf ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Yawrshav laer kur-eu sanqpaq tiq ghaq arlawq, aqyawf da shir-euq baqdanae, Yurdav sanqpaq pyeuf-eu aqyawf da shir-euq mirnae, Yawrshav laer kur-eu heughaq arkhof 7 khof taef-aer sanqpaq geuflar-euq mae. Arkhof 7 khof taef sanqpaq tsawrhaq geuf nya laf arlawq? Maqgeuf nya. Aerkhawf, aqyawf-anr bae sanqpaq laer tsawrmyanr aryamq bifnaeq-awr, aqyawf aqma khawf yawf-anr maeqnaeq tsovnae, khoertaef mq-eu aqyawf-euq aqyuif khawf yawf-anr maeqnaeq tsovnae, pirma khawf yawf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu baqdanae, muiq-eu garma-anr bae aqyawf can mae jeq arlawq. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 12 yawzaq 1 nae maeqhu paw gui nar yamawr mae. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 12 yawzaq 1 nae maeqhu paw gui nar yamawr mae. Arnan aryamq tsaqlar-awr nae aqyawf-euq aqyuif, aqyawf-anr yawqjawr nav-eu Miqyaer dawqkawq panmaeq naeq-eu, Miqyaer-euq sarkir kaq dawq panmaeq naeq-eu khoerghaq maqjawr pyeuf-ir nya-a. Yawrshav laer kur-eu Yurdav sanqpaq aqyawf daefzir cawv-ir mae laer boftaq mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq sarkir kaq dawq-anr yagaq yagaq-aer khar geuf-eu khoer-aq, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir khawf muiq mae. Tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir guiqlanq baw-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir gardanr coeq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq sarkir kaq dawq maqnarhaq geuf-aer pyeuf-ir ngaejawr-aq, aqyawf-euq daefzir cawv-ir nya-eu mae. Teumirnae aqduimaf aryamq tsaq ngae, nuima lafkhoer keuvni, irnmq nae daq-awr nae nuima lafkhoer keuvni, yawmuiq maqaer sharnoeq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr mae, Miqyaer-euq sarkir kaq dawq-anr yawzeu baw lafkhoer hageuf kar-eu. Miqyaer-euq sarkir kaq dawq-anr jan kar-eu. Miqyaer-euq sarkir kaq dawq-anr arpoeq taq kar-eu. Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-anr yawzeu baw kar-euq. Heulof-aer ghae ngaejawr-aq, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-anr aqdui jan-anr nae, Yeqsur Kali, Zaqmar Yeqsur-anr jan-anr hageuf ngaejawr-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Arnyaf binya lar-eu mae. Maqnya maqsiq maqnya-eu jeq-anr bisiq binya lar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir-anr sharnoeq haw ngae, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-anr yagaq yagaq-aer, yawzeu bawbaw-aer, narhaq geuf narhaq geuf-aer yawdaef daefcaw ngae, guiqlanq baw-eu daefzir pyeuf nga laer-aq, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-anr maqnarhaq geuf ni, maqcaw tae ni, yawzeu maqbaw ni pyeuf-ir-euq daefzir nawr hawr-eu ngar pyeuf nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu sarkir dovlar-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq dovlar-eu mae. Miqyaer tiqpawf-iq maqgeuf mawf-eu jeq pyeuf-ir-awr aqyawf daefzir cawv-ir nya-eu mae. Tormar-iq aqduimaf iqnan Miqyaer-euq zanrdawq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr arpoeq taq kar-eu. Miqyaer-euq zanrdawq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqdui-euq nuima saflar-anr lavsav naeqlaf nya-eu dawqkawq pyeuf mae. Naqbar nyir, Miqyaer-euq sarkir kaqdawq-aq, aqdui-euq daefzir-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq binya-eu taf, aqdui-euq daefzir-anr maqnya-eu jeq binya lar-awr, aqdui-euq daefzir-anr arnya maqnya-eu tsawrhaq-anr khawf arnya binya lar nya-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Tormar-iq iqnan Miqyaer-euq sarkir kaqdawq laer aer-eu garkawv aqduimaf heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu yawdaef daef ngae Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq janrmawf yawdaef daef nya-awr nae, Miqyaer-euq saeqanq saerdov lar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu dzawgeuf-eu heugar naq ma.